الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى, Ӏабдуллах ибн Мубараках лаьцна. Ӏабдуллах ибн Мубарак, АллахӀа къинхетам бойла цунах, иза дуьнен чу ваьлла, Ахьмад бин Хьанбала ма-аллара: ولد ابن المبارك سنة 118. Иза дуьнен чу ваьлла 118-гӀа шарахь, хиджри шерашкахь. Иза хӀокху умматан воккха Ӏелам стаг ву иза, дика шегахь гулделла, гӀиллакхца дерг, Ӏилманца дерг, Делах кхерарца дерг. Хьасан бин Ӏийсас боху: اجتمع جماعة من أصحاب ابن المبارك مثل الفضل بن موسى ومخلد بن حسين ومحمد بن النضر. Ибн Мубаракан накъостий вовшахкхийтира цхьана дийнахь. Цара элира: تعالوا حتى نعد خصال ابن المبارك من أبواب الخير. Ибн Мубаракан долу диканаш дагардо вай, цуьнгахь долу хаза сифаташ, цуьнан хаза куьцнаш дагардо вай аьлла. Цара элира: Ӏилма гулдина цо. Динахь кхетам бу цуьнгахь, гӀиллакх ду цуьнгахь. Ӏарбойн мотт дика хууш ву иза. ЧӀогӀа красноречивый ву иза. Дуьне дӀатесна ву иза. Хьарам долчух ларлуш ву иза. Нийсо шегахь йолуш ву иза. Буьйсанна гӀоттуш ву иза. Ӏибадат дукха деш ву иза. ХьаьжцӀа вахар дукха долуш ву иза. Джихад деш ву и Делан некъа тӀехь. Майра ву иза. Говран бере ву иза. Шен бала боцчохь къамел Ӏаддуьту цо. Шен накъосташца кӀезиг къийса ло иза. وكان كثيرا ما يتمثل. Цо дукха хьолехь масална даладора-кх: إذا صاحبت فاصحب صاحبا ذا حياء وعفاف وكرم. Хьо накъостал доттагӀалла лелош валахь, ахь доттагӀалла леладелахь, эхь хеташ, Делах кхоьруш, лераме волчу стагаца. Иштта Ибн Хьиббанас боху: كان فيه خصال الخير مجتمعة، ولم تجتمع في أحد من أهل العلم في زمانه في الدنيا كلها. И мел долу дика хӀума шегахь долуш вара-кх иза. И дикаллин куьцаш шегахь долуш вара-кх Ӏабдуллах бин Мубарак. Цуьнгахь санна, цуьнан замангахь болчу Ӏеламнахьа и куьцаш, и долу куьцаш вовшахкхетта ма дацара, и хаза долу сифаташ цуьнгахь санна цхьаьнгахь дан а ма дацара. Иштта ИсмаӀил бин Ӏайяшас боху: ما على وجه الأرض مثل عبد الله بن المبارك. ХӀокху дуьнен тӀехь, хӀокху лаьтта букъа тӀехь Ӏабдуллах бин Мубарак санниг ва ма вац, элира ИсмаӀил бин Ӏайяшас. ولا أعلم أن الله خلق خصلة من خصال الخير إلا وقد جعلها في عبد الله بن المبارك. АллахӀ Дала кхоьллина долчу диканах цхьа а дика ма ца хаьа суна, и Ӏабдуллах бин Мубаракехь долуш бен. Аллаху акбар. Иштта Ӏабдуррахьман ибн Махьдис боху: ما رأيت مثل ابن المبارك. Ӏабдуллах бин Мубарак санна гина ма вац суна цкъа а. Ӏабдуррахьман бин Махьди, воккха Ӏелам стаг, воккха мухьаддис ву иза, баккхий Ӏеламнахана хьалха ваха хезаш волу. ХӀетте а боху цо: Ӏабдуллах бин Мубарак санна гина ма вац суна. كان ابن المبارك فقيها في علمه، حافظا زاهدا عابدا. Ӏабдуллах бин Мубарак хьадисаш дагахь хууш, хьафиз вара иза. Дуьне дӀатесна вара иза. АллахӀна дукха Ӏибадат деш вара иза. غنيا حجاجا, дукха даьхни долуш вара иза, хьаьжцӀа дукха уьхуш вара иза. غزاء نحويا شاعرا ما رأيت مثله. Ӏарбойн мотт дика хууш вара иза. Стих дика олуш вара иза. И санниг цкъа а гина ма вац шена. Иштта боху Насаис: لا نعلم في عصر ابن المبارك أجل من ابن المبارك، ولا أعلى منه، ولا أجمع لكل خصلة محمودة منه. Насаис боху, АллахӀа къинхетам бойла цунна: Ӏабдуллах бин Мубарак заманахь и санна лераме, цул тӀех лераме цхьа а хиъна, цхьа а гина ма вац шайна. Цул Ӏилмангахь лекхара цхьа а гина ма вац шайна. И санна дика хӀуманаш шегахь долуш цхьа а гина ма вац шайна. Ӏабдуллах бин Мубарак, Ахьмад бин Хьанбалс ма-аллара, цуьнан Ӏилма лахара муха хилла техьа аьлчи, Ахьмад бин Хьанбалс боху: لم يكن في زمان ابن المبارك أطلب للعلم منه. Ӏабдуллах бин Мубарак заманахь и санна Ӏилма лохуш, и санна Ӏилман тӀаьхьаваьзна цуьнан заманахь цхьа а ма вацара. Цуьнан заманахь мел баккхий Ӏелам нах хилла, хӀетте а боху Ахьмад бин Хьанбалс: رحل إلى اليمن وإلى مصر وإلى الشام والبصرة والكوفة، وكان من رواة العلم. Йемене, Мисре, Шам-махка, Басра, Куфа олуш йолчу массо а метта Ӏилма лохуш волавеллера Ӏабдуллах бин Мубарак. Некъ беш, цара беш болу некъ гӀаш, говраца, эмкалца, тахана санна кеманца дӀавахчахьана атта некъ ца хилла цара беш берг. Тахана санна атта ца хилла ваха. ХӀетте а и еха меттигаш, и гена некъаш хада а деш, хеда а деш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис хазархьама, Ӏилма Ӏамадархьама, гена некъ беш хилла цара. Тахана уллехь йолчу, лулахь йолчу юрта ваха а карах ца долуш, Ӏа тахана дукхахдерш вайх. Иштта Ӏабдуллах бин Мубараке хаьттинчу хенахь, маццалц Ӏилма лохуш лелар ву хьо аьлла, цо элира: хила там бу-кх, хӀинца со кӀелхьарвоккхуш волу дош суна хазаза. И лохуш, и Ӏамош валлалц Ӏамор ду ша. Амма цуьнан Ӏибадат, цуьнан Делах кхерар, иза чӀогӀа доккха хӀума ду иза. Цунах лаьцна дуьйцу Мухьаммад бин Вазирс. Ша Ӏабдуллах бин Мубаракца цхьаьна вара шаьш цхьана буьйсанна. Буьйсанна шайша некъахь воьдуш, саца а сецна, ша дӀатевжира, Ӏабдуллах бин Мубарак шен ламаз эцна, ламаз дан волавелира иза. И ламаз деш, Ӏуьйкъан ламазаш деш, тахӀажжуд ламазаш деш, Ӏуьйра ламаз хан хиллалц Ӏийра иза, ша цуьнга хьожуш волуш. فلما طلع الفجر ناداني. Ӏуьйра ламаз хан хилчи, ша самаваьккхира цо, шега кхайкхира цо. Цо элира шега: قم فتوضأ. ХьалагӀатте, хьайн ламаз эца, аьлла. Ша элира: إني على وضوء. Ша ламаз карахь долуш ма ву. فركبه الحزن حيث علمت أنا بقيامه. ТӀаккха чӀогӀа гӀайгӀане вахара Ӏабдуллах бин Мубарак. Цунна хеташ со сийсара дӀа ца вуьсуш, шега хьоьжуш Ӏаш вуй. И бахьана долуш чӀогӀа гӀайгӀане вахира иза. فلم يكلمني حتى انتصف النهار. Де юккъе даллалц соьца кхин къамел ца дира цо. Ну, гӀайгӀане вахана. Иштта хилла-кх вай дика хилла болу салафаш. Шаьш деш долу Ӏибадат къайладоккхуш, шаьш деш долу дика къайладоккхуш, вай вонаш къайла ма-даххара, цара шайн диканаш къайладохуш хилла. Рияъах, тӀаккха нахана моттар хиларх кхоьруш, рияъ хиларна кхоьруш шайн Ӏамал. Тахана амма цхьа кӀеззиг хӀума дичи адам, и нахана гайта гӀерташ, и нахана гучудаккха гӀерташ, ма дуккха а хьоьгу. Амма уьш мелхо а шаьш деш долу Ӏамал кӀеззиг елахь, и Ӏамал йоккха елахь, и дерриге къайладаккха гӀерташ хила иза. Иштта хила везаш ву бусулба стаг. Ша еш йолу Ӏамал цӀенна АллахӀан дуьхьа, нахана моттаргӀаш йоцуш, я нехан дуьхьа дийцарна а доцуш, АллахӀ дуьхьа хила езаш ю ша еш йолу Ӏамал. АллахӀний цунний юкъахь хила езаш ю цо еш йолу Ӏамал. Ша еш йолу Ӏамал къайлаяккха езаш ю бусулба стаг, шен и тар ма ло. Иштта Къасим бин Мухьаммада боху: «كنا نسافر مع ابن المبارك، فكثيرا ما كان يخطر ببالي فأقول في نفسي». Ӏабдуллах бин Мубаракца некъахь дара тхо. ЧӀогӀа сих-сиха дагадогӀура суна. Сайга ала а олура ас: «بأي شيء فضل هذا الرجل علينا؟» Муьлхачу хӀуманца тхуна тӀехь АллахӀ Дала толийна те хӀара стаг? «حتى اشتهر في الناس هذه الشهرة». Оццул нахана юккъехь чӀогӀа гӀараваьлла ву-кх иза. «إن كان يصلي إنا لنصلي». Цо ламаз дечухь, оха а иштта ламаз до. «وإن كان يصوم إنا لنصوم». Цо марха кхобу, оха а иштта марха кхобу. «وإن كان يغزو فإنا لنغزو». Иза джихӀад деш валахь, оха а иштта джихӀад до. Муьлхачу хӀуманца толийна ву те тхойна тӀехь? «وإن كان يحج فإنا لنحج». Цо хьаж деш хилча, оха а деш ду и хьаж. Кхин цо еш яккхий Ӏамалш гина а дац тхуна. Цо деш дерг деш ду, хӀетте и санна нахана юккъехь нахана везаш гӀараваьлла. И хилар хӀун бахьана ду техьа аьлла. Сих-сиха хоттура ас, боху Къасим бин Мухьаммада. Ша-шега хоттуш хилла-кх цо иза, Ӏабдуллах бин Мубараке хьежа а хьоьжуш. «فكنا في بعض مسيرنا في طريق الشام ليلة نتعشى في بيت». Шам-махка тхо доьлхучу хенахь цхьана буьйсанна хӀусамехь севцира тхо буьйсанна хӀума кхоллуш. «إذ طفئ السراج». Цул тӀаьхьа чиркх дӀабайра. «فقام بعضنا فأخذ السراج وخرج يستصبح». Цул тӀаьхьа тхо хьала а гӀевттина, и чиркх лато арадевлира. И чиркх лато ара а девлла, цул тӀаьхьа цхьа жима хан яьлла, и чиркх лата а дина чу диъча, цо хьаьжира Ӏабдуллах бин Мубарак юьхь тӀе. Цуьнан юьхь, бӀаьргаш хиъна Делах кхоьруш велхина, цуьнан маж тӀадийнера. Цуьнан юьхь хих юьзнера. ТӀаккха элира-кх ша: «بهذه الخشية فضل هذا الرجل علينا». ХӀокху Делах кхерарца вазвина ву-кх и тхойна тӀехь. ХӀокху Делах кхерарца тхойна тӀехь толийна-кх и АллахӀ Дала. «ولعله حين فقد السراج فصار إلى الظلمة ذكر القيامة». Хила там бу-кх цунна и велхар. И чиркх дӀабайначу хенахь, и бода шена гича, къематде дага а дина велха волавелла хила там бу-кх иза Ӏабдуллах бин Мубарак. Масане го вайна иштта тахана, вай заманахь а, кхин ламазца, кхин марха кхабарца, нахана юккъехь кхин догӀу гӀараваьлла ца хуьлу иза. Амма делахь цунний АллахӀний юккъехь АллахӀна дукха дезаш цхьа сифат хуьлу цу стагехь. Ша висинчохь АллахӀах кхоьруш воьлхуш, я къайлаха сагӀа доккхуш, муьлхха цхьа хаза сифат хуьлу цунна АллахӀа и стагехь дезаш, АллахӀана. АллахӀа и стаг нахана везаш ву иза, нахана юкъахь гӀараваьлла хуьлу иза. И гӀаравалар бохуш дерг дац эшар лекхна гӀараваларий, нахана моттаргӀаш лелийна гӀараваларий. АллахӀ Дала стагана луш кхаъ бу иза хӀокху дуьнен чохь. Оццул и Ӏамал шайн къайлаха еш хилла уьш, делахь АллахӀ Дала царна и дика деш, церан Ӏамалш гучуйохуш хилла нахана. Хьо хьайн Ӏамал къайлаха мел гӀерта, АллахӀ дуьхьа мел хуьла, АллахӀ Дала хьалаайвеш ву стаг. Амма нахана лакхахь герга вала, нахана гергахь чӀогӀа хила гӀерташ волу стаг, нахана гергахь лакхавала гӀерташ волу стаг, цо мел дукха Ӏибадат дарх а, АллахӀ Дала лакхавоккхур вац иза. ЦӀена АллахӀ дуьхьа мел доцу. Иштта Марвазис боху, Ахьмад бин Хьанбалс олуш хезира шена: «ما رفع الله ابن المبارك إلا غيبة كانت له». АллахӀ Дала Ӏабдуллах бин Мубарак иштта лекха дарже айвар, цунна къайлаха хилла долу цхьа хаза сифат, цунна къайлаха хилла долу цхьа хӀума бахьана долуш ме АллахӀ Дала иштта лекха ваьккхина ма вац иза. Иштта НуӀайм бин Хьаммадас боху цунна Делах кхерар дуьйцуш: «كان ابن المبارك إذا قرأ كتاب الرقائق كأنه ثور منحور أو بقرة منحورة من البكاء. Цо жайна доьшучу хенахь Ӏабдуллах бин Мубаракс, къематде дуьйцуш, ялсаманин, жоьжахатин юьйцуш, жайна доьшучу хенахь, урс хьаькхна вахьйиллина йолу бежана санна воьлхуш хуьлура иза. Иштта Фудайлас аьлла хилла цхьана дийнахь Ӏабдуллах бин Мубарак хьахийначу хенахь: «أما إني أحبه لأنه يخشى الله». Амма суна дукха веза Ӏабдуллах бин Мубарак, хӀунда аьлча и Делах кхоьруш волун дела. ХӀара дуьне дӀатасар чӀогӀа хилла Ӏабдуллах бин Мубарак. ХӀара дуьне дӀатасар чӀогӀа хилла ву иза. Даьхни хилла цунна. Шорта тӀедогӀуш са хилла цунна, тӀейогӀуш са хилла цунна. ХӀетте а хӀара дуьненах дӀахьаьвзина хилла иза. Цунна даьхни цунна карахь хилла, цунна даг чохь ца хилла и даьхни. Иштта цхьана хаьттинчу хенахь Ӏабдуллах бин Мубараке: «Дуьне дӀатаса, дуьненах дӀахьовза, ва дуьненан Ӏеха ма ло бохуш дуьйцу ахь. Хьо Хурасанера хьавогӀучу хенахь шорта парталш яхьаш, шорта йохка хӀуманаш яхьаш ма вогӀу», аьлча, Ӏабдуллах бин Мубаракс элира цуьнга: «ХӀай хьенех, баккъалла а ша шен юьхь ларъярхьама, шен сий лардархьама, хӀо даьхница Аллахьна муьтӀахь хиларна тӀехь гӀо лахархьама деш ду ша иза. Кхечу хӀуманна деш дац ша иза. Цунах даьхна цхьа гӀишлош йина, эцу гӀишлош чохь вахий, эцу хӀуманна деш дац ша иза. Нахе ца дехархьама, нахе куьг ца кхийдархьама, Аллахьна муьтӀахь хиларна тӀехь шена эцу даьхница гӀо а лоцуш, цунна лелош ду ша и даьхни. Цунна лелош ю ша йохка-эцар». Иштта цхьана дийнахь Ӏабдуллах бин Мубарак ша Шамехь волчу хенахь цхьаьнгара къолам эцна хилла цо. И къолам хьаэцна, цунна цхьа яздина шен кисана бина вицвелла, Марва олуш гена некъ бина шен цӀа кхаьччу хенахь дагадеана цунна и къолам шен биссина хилар киснахь. Цхьа къолам бу-кх и тахана, кхин йоккха хӀума яц и вайга хаьттича. Юха Шам-махка и къолам дӀабала дӀавахара иза. Оццул гена некъ, тахана санна машенца бац иза, я цӀерпоштаца бац иза, я кеманца бац иза, я хӀордкеманца бац иза. ГӀаш баха веза цига, я говра тӀехь хуьлу иза, эмкалца бан безаш некъ бу иза. Йовхонна, гӀум арехула ваха везаш. И некъ хадош, и къолам дӀаваха Шаме дӀавахара иза, Ӏабдуллах бин Мубарак. Амма цуьнан гӀиллакх, цуьнан комаьршалла йийцина вер воцуш дукха ду. Иштта цхьана дийнахь Ӏабдуллах бин Мубарак новкъа велира иза. И новкъа ваьллачу хенахь шеца болу накъосташка элира цо: «ХӀорамма а шегахь долчул ахча вахьадилла», – аьлла. Цхьа шун хьаэцна эцу шун чу, цхьа кехаташ дехкина эцу кехата бух дилла аьлла. ХӀораммо шегахь долчул ахча бух диллира, дирхӀамаш. Дети ахча ду-кх иза. Цул тӀаьхьа Ӏабдуллах бин Мубаракс эцу метта шаьш дӀакхаьчча, царна еззарг оьцуш, царна оьшург оьцуш, царна оьшург мала, яа, тӀедуха дерриге оьцу а оьцуш, царна дӀасадоькъура Ӏабдуллах бин Мубаракс. Цул тӀаьхьа хӀорш цӀа боьрзучу хенахь, кхара делла долу дирхӀамашалла а, сов динарш юха царна хӀорамма а цара хьаделлачул а сов юха а луш дӀаделира цо. Цара элира: «ХӀай Ӏабдуллах, шаьш делларш дирхӀамаш ма дацара, хӀорш динарш ма ду», – аьлча, «АллахӀ Дала беркат доккху шена араваьлла волчу стагана», – аьлла, шегара сагӀина делира Ӏабдуллах бин Мубаракс. Иштта Ӏабдуллах бин Мубарак и даьхни, цо лакхахь ма-аллара, АллахӀна муьтӀахь хиларна тӀехь лелош хилла цо. Бусулба нахана, Ӏелим нахана, Ӏилма лохуш болчарна сагӀина дӀасалуш. Иштта цо луш хиллера Ӏилма Ӏамош болчу нахана и сагӀа. Цо олуш хиллера: «Нагахь санна вай уьш битахь, царна сагӀа а ца луш, тӀаккха Ӏилма нахана юкъара дӀадер ду». ХӀунда аьлча Ӏилма Ӏамош волу стаг, нахана Ӏилма дӀахьоьхуш волу стаг, цунна болх бан а беза, цунна шена даа а, мала а даккха деза. Цхьа кхечо цунна ахча луш хилча, кхечо латтош хилча, и нахана Ӏилма даржадан а хан хуьлу цунна, и Ӏилма нахана дӀахьеха а хан хуьлу цунна. Цундела вай гӀо дан деза царна, олуш хиллера Ӏабдуллахь бин Мубаракас. Нагахь санна вай царна гӀо дехь, цара пайхамар уммат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юккъахь даржор ду иза Ӏилма. Пайхамарал дӀадаьлча, Ӏилмал а дазал цхьа а хӀума ма ца хаьа шена, олуш хиллера Ӏабдуллахь бин Мубаракас. Иштта Ӏабдуллахь бин Мубарак ТӀарсус олуш йолчу гӀала вогӀуш хиллера иза. Цигахь цунна тӀелезаш, цуьнгара Ӏилма оьцуш, цу Ӏабдуллахь бин Мубараке цхьацца хьашташ кхочушдеш, цуьнгара хьадис хьаоьцуш, цхьа жима къонах вара. И цхьана дийнахь Ӏабдуллахь бин Мубарак волчу веара иза. Цо цуьнан хьал теллира Ӏабдуллахь бин Мубаракас. Цуьнан хьал муха ду техьа, муха ву техьа иза аьлла. Цунах лаьцна дийцира цуьнга, иштта-иштта декхар дала дезаш ву иза, даккхий декхарш ду цунна тӀехь аьлла. Ткъа Ӏабдуллахь бин Мубаракас шена и хабар тӀедеана волчуьнга дӀа а делла элира: «ДӀало и цунна тӀера и декхар», аьлла. Цхьаьнгге дийца ма дийцалахь, ша дийна мел ву, и мила ву. И декхар ша делла аьлла, цуьнга хаа ма хаийталахь аьлла. Иштта шен мутаӀаллим тӀера дӀаделира цо декхар. Цул тӀаьхьа и кхунгара Ӏилма хьаоьцуш волу и толиб ван а веана, цо элира: «ХӀей, Абу Ӏабдуррахьман, баккъалла декхар дала дезаш вара ша. И декхар дӀаделла ваьлла ша». Ӏабдуллахь бин Мубаракас хаьттира цуьнга: «Муха делира ахь?» аьлла. «Валлахьи, цхьа стаг ван а веана, цо дӀаделира-кх шена тӀера. Цунна ца хаьа иза шеца къамел деш волу Ӏабдуллахьас дӀаделла шена тӀера и декхар». «ولم يعلم الرجل إلا بعد موت عبد الله». Цунна хаа ма ца хилла шена тӀера декхар дӀаделларг Ӏабдуллахь бин Мубарак вуй, и веллачул тӀаьхьа бен. И ду-кх и Ӏеламнехан гӀиллакхаш, и ду-кх и Ӏеламнехан комаьршалла. И ду-кх и Ӏеламнехан шегара Ӏилма хьаоьцуш болчу нехан хьал таллар. Тахана масане стага сагӀа ло нахана моттаргӀаш лелорхьама. Масане сагӀа ло стага шен цӀе нахана юкъахь комаьрша ву ала вовзийтархьама. Делахь и сагӀа далар деза Ӏибадат ду иза. И АллахӀан дуьхьа хиллехь, и къайлаха цо деллехь, къематдийнахь АллахӀ Дала цхьанна де ӀиндагӀ доцучу хенахь шен Ӏарш ӀиндагӀа кӀел хӀоттор ву и стаг. Къайлаха сагӀа луш хилла волу бусулба стаг. Царах вара-кх Ӏабдуллахь бин Мубарак. Цунна эсала, цунна куралла ца хилар, цунах дийцина вер воцуш дукха ду. Цхьана дийнахь Ӏабдуллахь бин Мубарак ван а веана Куфа олучу меттехь, вахийра иза Хьасанул Басри волчохь. Хьасанул Басрис дуьйцуш шен дарсехь элира: «Ӏабдуллахьас аьлла», аьлла. Ӏабдуллахь бин Мубаракас аьлла аьлла. Ткъа Ӏабдуллахь бин Мубаракас хаьттира, шегара и яздинарг мила ву аьлла. Иштта, иштта хьенех ву аьлча. Ткъа Ӏабдуллахь бин Мубаракас элира, ша мила ву шегара, цхьамма шен дош хьаэцна и дӀаязъелла. Иштта цхьана дийнахь Ӏабдуллахь бин Мубарак иза Марв олучу гӀалахь Ӏачу хенахь, доккха цӀено дара цунна, нах массо а чу уьхуш, массо а мангахь наха хеттарш деш. Цул тӀаьхьа Ӏабдуллахь бин Мубарак Куфа олучу метте дӀавахара. Цигахь хӀусам гӀийла яра цунна, йоккха хӀусам яцара цунна. Шен ламазе араволуш, цул тӀаьхьа ламазе шен хӀусаме юхавогӀуш. Кхин башха дукха нах ца юхара цунна чу. Иштта Ӏабдуллахь ибн Мубараке элира: «Баккъалла гӀайгӀане ца хета хьуна, Марв олучу хьо меттехь волчу хенахь дуккха а нах богӀура, хӀоккхахь кӀезиг нах богӀу», аьлча. Цо элира: «ХӀинца хьуна дезаш долчу хӀуманах ведда веана ву ша», аьлча и дукха наххий, наха дукха хеттарш даррий, и гӀараваларрий, цунах ведда веана ву ша хӀокху Марв олучу метте. Иштта цхьана дийнахь Ӏабдуллахь бин Мубарак хи мала, нах гулбелла хи мала, хи молуш Ӏаш болуш, и хи къуьйсуш Ӏаш болуш Ӏабдуллахь бин Мубарак и хи мала тӀевахча, нахана вовза а ца вевзина, теттина дӀатеттира цара иза. ТӀе ца кхечира иза хи мала. Цо элира цул тӀаьхьа: «ما العيش إلا هكذا». Иштта бен дац кхара дахар, иштта хила дезаш ду хӀара дахар. يعني حيث لم نعرف ولم نوقر. Цхьанна а довза а ца девзира тхо, цхьаммо ларам а ца бира тхан боху. Ӏабдуллахь бин Мубарак хилла волчу накъост ву. И цуьнан куралла ца хилар. Со Ӏелам стаг ву, суна хьалхара вогӀучун некъ бита, цӀе куза таса бохуш, и ца хилла Ӏабдуллахь бин Мубарак. Иштта хила дезаш ду хӀара дахар. И ду иза куралла стеган даг чуьра дӀаяьлча. Шеко йоцуш царна вевзинехьара, и Ӏабдуллахь бин Мубарак вуй хиънехьара ма, эцу наха шайн хаза гӀиллакхца и Ӏилма лорур дара, Ӏабдуллахь бин Мубарак лорур вара цара. И сирла кхетта малх лорур бара цара. Делахь царна ца вевзинера. Я ша ца вевзинера аьлла, Ӏабдуллахь бин Мубарак ша вовзийта ца гӀертира. Со хьенех ву шуна, хьенех ву шуна, мелхо иштта хила деза дахар, элира цо. Цхьанна а довза а ца девзаш, я цхьаммо ларам а ца беш аьлла. И боху хӀун ду цунна, куралла цунна даг чохь ца хилар ду иза. Амма цунна Делан некъа тӀехь джихӀад дарра, хӀора шарахь шен ка даьлчи, римлянашца царна дуьхьал джихӀад дан ара волуш хиллера иза цаьрца тӀом бан. Цхьана дийнахь Ӏабдуллахь бин Мубарак джихӀад дан ара ваьлла волуш, цара мостагӀчух цхьаъ юкъа а ваьлла, хьакхойкхура бусулба стаг шеца юкъавала мила волий. Цхьаъ юкъаваьлча вуьйш, шиъ, кхоъ, виъ, пхиъ, ялх вийра. Ткъа Ӏабдуллахь бин Мубарак юкъавелира шен юьхь дӀахьаьжча а. Цо и керста стаг вийра, кхин цул тӀаьхьа кхин пхиъ керста стаг вийра цо, ялх вийра цо. Цул тӀаьхьа керста нах кхерабелира цунна цхьаъ юкъавала. Цул тӀаьхьа Ӏабдуллахь бин Мубарак хьавеъча, цуьнга хьажа вахара ша боху. Цуьнга хьажа вахча шен бат дӀакъевлира цо. Ша иштта хьаозийна хьаьжира цуьнга, иза Ӏабдуллахь бин Мубарак вара иза. Цунна хьокъехь боху Захабис: «والله إني لأحبه في الله». Валлахи, Делан дуьхьа дукха ма веза шена Ӏабдуллахь бин Мубарак. «وأرجو الخير بحبه», и везарца дикане кхачаре са а ма туьйсу ша. «لما منحه الله من التقوى», АллахӀ Дала цунна дика далар бахьана долуш, Ӏибадат цунна далар бахьана долуш, ихлас цунна далар бахьана долуш, Делан некъа тӀехь цо джихӀад дар бахьана долуш, Ӏилма дукха хилар цунна бахьана долуш. И дерриге хаза сифаташ ваха дагардина Захабис цунна. Иштта ШуӀайб бин Хьарбас боху: «ما لقي ابن المبارك رجلا إلا وابن المبارك أفضل منه». Ӏабдуллахь бин Мубаракан цхьа а адам гина ма дац цунна, Ӏабдуллахь бин Мубарак цунна гӀолехь волуш ме. Шен заманехь цунна гина долчу адамех и шел гӀолехь волуш ме цунна адам гина ма дац, боху ШуӀайб бин Хьарбас. Ӏабдул-ВаххӀаб бин Хьакамс боху, Ӏабдуллахь бин Мубарак веллачу хенахь, ХӀарун Рашидс элира: «مات سيد العلماء», Ӏелимнех эла велла-кх тахана аьлла. Иштта Ӏабдуррахьман ибн Махьдис боху: «ما رأت عيناي أنصح لهذه الأمة من عبد الله بن المبارك». Сан шина бӀаьргана гина ма вац цхьа а хӀокху умматан дика лууш, хӀокху умматан тӀехь хьехаме Ӏабдуллахь бин Мубаракал. Иштта Ӏали ибн ал-Мадинис аьлла: «انتهى العلم إلى رجلين». Ӏилма, цу Ӏилман чаккхе шина стаге кхаьчна ю-кх аьлла. Аьлча и Ӏилма шина стагехь ду-кх вай заманехь. Ӏабдуллах бин Мубарак, цул тӀаьхьа Яхья ибн МаӀин. Иштта Хариджас аьлла-кх шен вежаршка: «من شاء منكم أن ينظر إلى رجل كأنه من الصحابة فلينظر إلى عبد الله بن المبارك». Асхьабаш санна волуш, асхьабашах тӀех тера волчу стаге хьажа луучунна шу хьовсалаш Ӏабдуллах бин Мубараке. Иштта ШуӀайб бин Хьарбас боху, Суфьянас элира: «إني لأشتهي من عمري كله أن أكون سنة واحدة مثل عبد الله بن المبارك، فما أقدر أن أكون». Шен дахарх, боху Суфьяно, шен дахарехь, шен долчу дахарехь цхьа шо Ӏабдуллах бин Мубарак санна хила лиира-кх суна. Цхьана шарахь деккъа и санна хилур варий те аьлла, и санна хила ницкъ ца кхечира шен. «ولا ثلاثة أيام». Кхаа дийнахь а ницкъ ца кхечира шен, и санна хила, Ӏабдуллах бин Мубарак санна хила. Аллаху акбар, и Ӏелам нах, цунах лаьцна дуьйцуш болу Ӏелам нах. Вай церан дахар дичи, ма дукха ду вайн церах лаьцна дийца. Церах Делах кхерар, церан Ӏилма. ХӀетте а цара деш долу тоьшалла Ӏабдуллах бин Мубаракан деккъа олуш дешнаш дац цара иза. Деккъа багара дӀа олуш дешнаш дац цара иза. Иштта атта хӀума олуш бац уьш. Баккъалла и стаг, иза дикане кхаьчча ца хилча, иза Ӏилмане оццул кхаьчча ца хилча, иштта дешнаш эр дац цара. Ма даккхий тоьшаллаш, ма хаза тоьшаллаш ду цара деш дерг Ӏабдуллах бин Мубаракан. АллахӀа къинхетам бойла цунах. Цуьнан хаза дешнашех ду-кх Ӏабдуллах бин Мубараки. Цхьана дийнахь и вогӀуш волуш, цуьнга хаьттира цхьана стага, вуьшта воьдуш волуш, цхьана хьадисах лаьцна. Ӏабдуллах бин Мубаракас элира: «ليس هذا من توقير العلم». ХӀара Ӏилма ларарх дац. Некъах воьдуш волуш Ӏилманах лаьцна дийцар иза, Ӏилма ларар дац иза аьлла. Иштта Ӏабдуллах бин Мубаракас элира: «إذا عرف الرجل قدر نفسه يصير عند نفسه أذل من الكلب». Стагана шен дегӀан мах хиъча, иза жӀаьлел сийсаз хир ву-кх иза аьлла. Иштта Ӏабдуллах бин Мубараке цхьана стага аьллачу хенахь: «هل بقي من ينصح؟» Хьехам беш цхьа а висна а вуй вайна аьлла. Мичахь бу Ӏелам нах, и хьехам беш болу нах? Ӏабдуллах бин Мубаракас элира: «وهل تعرف من يقبل؟» Ткъа хьуна хаьий и хьехам бича къобалбер волчарах цхьа а? Хьуна хаьий тӀаккха и хьехам бича хьаоьцур волчарах цхьа а? Иштта Ӏабдуллах бин Мубарак. Дуккха жайнаш ду цуьнан яздина. Китабул-Джихад олуш жайна ду цуьнан яздина. Китабут-Тарих олуш жайна ду цуьнан. Арбаӏина фил хьадис олуш жайна ду цуьнан. Ӏабдуллах бин Мубарак хӀокху дуьнен чуьра дӀавелира 1000, аьлча 181-гӀа шарахь дӀавелира иза. 181 шарахь, хиджри, дӀакхелхира дуьнен чуьра Ӏабдуллах бин Мубарак. Ша дӀакхелхинчу хенахь Ӏабдуллах бин Мубаракас: «فتح عينيه عند الوفاة فضحك». Шен ши бӀаьрг хьа а бина, велавелира иза. «وقال», цул тӀаьхьа цо элира: «لمثل هذا فليعمل العاملون». Иштта хӀокху хӀуманна Ӏамал йойла-кх Ӏамал еш болчу нахана. ХӀокху денна кечам бойла-кх Ӏамал еш къахьоьгуш болчу наха аьлла. ХӀокху дуьнен чуьра дӀабелира и сирла малх, и дика адам, и пайхамаран суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нахана юкъахь даржийна Ӏабдуллах бин Мубарак. Делахь и хьехавар а, цуьнан Ӏилма а тахана а дӀадаланза ду, тахана а наха дуьйцуш ду. АллахӀ Дала пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманехь цхьаьна тухийла иза, вай а цаьрца цхьаьний. والحمد لله رب العالمين.